Souben ar vein gant Evelyn Brizou-Pellen. Dan oad a zegvloaz e oa chomet Gwendal e unan er bet e pti na gwenag e bet. Hag en amzer youse dre ma veze aon a disfiz e touez an dut e veze diez kavout labour. Neuze e vet dibri bemde e veze red bez an fin. Bet fin e oa Gwendal, fin e vel louarn. En dese, pa e ruaz e pen ar stank, e zeas da gaout an ozar, a enez ne oa ket laouen ouz e welet. Amman eus ket a labour evidot, ket a lec'hal. Hag e vrek da lavaret. A baran eus ket a walc'h amman evit an ol. A Gwendal neuze do dineche. O, na dorit ket o pen gant se, boued a war zo genin, nemes ket ezom da gaout nemet dour tom d'ober ma souben, ma karet o po un tom anei. Dineche da vrek, a hi da roulen. Trawac'h a vo evit mam goz ie? O fe avat, evit mam goz e vo ive. On ez o souben eus a c'henta. Desket em eus penons ober, pa oan e bro an dut a war hejan o begel. Hag ar gwerien da zispour-bella o daoulagat. A Gwendal da gendechel. On ez o vro hag a zo etre bro an dut na zebron nemet a c'hant diwar ar bara, en anternoz, hag a re a zo bleo din d'an oz reit e c'heste. Petra! Petra! A gouzet a war a ret. Pelloc'h eget meuriad an dud a c'hoari gant disou ron. Tre a rog a re a zeb ar plusk diwar ar vioù. A c'hanta gant a reze eo em eus desket ober souben ar vein. A Gwendal da dennan tri men deus izar. Souez braz e oa ar gweriadez. Souben ar vein? Fez me ive a garfe gouzout penons ober. Rag mein a war zo dre amañ. A hi laouen braz. Chans e doa gavedei, rag ne oa ket bet gwall e garad gant Gwendal betegen. A hi da lakaat dour er gotar, hag ar gotar en oalet, war an tan. A zezan reas ar vamm goz e korn an oalet, da evesad an tan, da c'hortoz an dour da virvi, e kontas Gwendal i droioù. Pedan e bro a re o deus dent evel drein pesket. A roue eno en devezan da vez a kontammet. Neuze laka e vevelien da danva ivouet. A ben ma vez er vijet ar meuzioù war an dol de chom tambouet beket. Vid an bihe me mab a c'houer me garfe bez an mevel en ibalez. Taolit evez a est lammas Gwendal, krog e an dour da virvi. Sellit, laka da ran ma mein e bars. Edin! Nec'het e oar vamm gouz. Pel amzer e ranko ar souben birvi? Pel a war. Buanoc'h e zaio ma ve laket ar pen pour e bar zouspen. Bet ma neus ket gannoc'h e tremen i meptan. Ur bourren e me ar gweriadez a oa mal warnit an var souben, unan da gavin em liorz. A hi, a mon, a donen dro, gant diou bourren evit mont diouez buanoc'h, hag o lakad en dour. A Gwendal da gendechel da gota i droioù. A klevet o peus anno eus pobl a re o deus ur vlewen e stummen distouvar e kreiz o dorn. A reze, n'allant ket labouret, rag kalz paouroc'h eget orin. Red e vedeo kas o bugale d'ar skol, peguir no deus ket ac'hant da brena eus dour ar ouiziegez. Dour ar ouiziegez e me ar mab, souez un mik, deus demet devan ur voutaiad anei hag e ouz er peptra, ne ve ket ezom deskiken. An tras e vat me ar verc'h en ur urnadi a ve plis juskenañ da gaout. E Jean e ben a reas Gwendal. Me am eus evet nous on ket pet boutaiad anei,
Se zo koz e c'hanvean ur bern historio. Stoui a reas a us d'ar gautar. Tevel a rankan rad neke fetiz a war ar zoubenman. Red e din trei ar vaz yod e paouez tamm ebet. Gwelloc'h e vije gant un toulad aval o douar, met an traoù se zo diez da gavout. Chomet e oa di lavar. Naze, eus dindan ize vras e tenaz ar vamm goz, ar bonnerad aval o douar a oa kuzet. A lakad un toulad zouben. Kont c'hoaz mei. Hanta enez e istor a roue meur e bro an orangez diblusk. Hag en devoa l'erwisk davant d'ar brezel. Un de, e klevaz anno eus un nouar nouisk hag a oa kaletoc'h. Neuze en doa goulennet unan, goude ma oa kalspouneroc'h, bet ur pot kreñv e oa. Ur pennad e goude en doa klevet e veze arrem wiskou gant ar rouanet veural, hag a oa kalz kairoc'h. Neuze en doa prenet unan, met pouneroc'h e oa c'hoaz. Kortozin, red edin mesko ar zouben. Ha, deus ket re a liv warni. Gant ur garotezen e vefe brawac'h a gavan. Dibutuzen e vije inye bet gant ur ken. Feiz e me ar c'houer marteze kavin unan e loch a drañ an ti. Ez an da welet. Hag ean, d'ober ur mondon, a da deurel te c'harotezen er zouben. En ur a zezan en dro e lavaras. Anta, hag an arrem wiskse. Feiz a roue a gavedezan e vije bravo c'hoaz gant un naour wisk. Nemet, ne doa ket ar an a war. Ha ne oa ket troet e sujidi da brofa unan dezan. Neuze, en doa kresket an talio. Met ket pounar e oa, ma ne oa ket evit fival ken. Ha bouloudoum, kwezet e oa d'an douar, skuiz marv a marmik. Souezet bras e oa an ol dut en dro da wendal. Maro a roue, setu eva bo kemer e lec'h. Hemañ vat a oa uel ur c'hoaz ar c'haoc'h enerer, hag ean da rufla ar zouben. Darn a laka hach ouzpen, bet ar eze zo begoul epous, ninke barbaret. Hag ar vamm d'ober sin dimer, a hi da zevel, da vont da kechat hach. Neuze kendalc'haz Gwendal. Evit en em fichar ne felle ket dez ar implij nemet bin vioù diamant. Un naouten diamant en doa, evit lemel ivaro. Ur sizai diamant, evit krena e vourou. Ur brous diamant, evit brousta e ziwa bran. Deva ket dezan emet ur grip diamant. Bet diez brao e oa da gaout. Kas a reas e droc'h ar bleo da gas unan dre ar bet. Da hortoz ken a voe distro e nachaz a roue kriba e vleo. Un de avad, setu distro ar zervijar, skuiz divi, an den kez. A ben ar fin, en doa kavet ar grip goulennet. Si oaz, koset e oa ar roue, an e chome bleouen e bet ken war i ben. A c'hoarza de genti, a Gwendal da ouzpenda. Koset e oa an troc'h ar bleo ive, bet henez a oa bleo war i ben c'hoaz. A gouzo da rit perag? Kek sal a zebre bemde, a gognan nive da ziwale yechet. Ah, setu perag, e weler tut fin, o lakad kek sal a gognan, e souben ar meign. C'hoarzin a ran pa sonjan e barz ar vaouese na gare ket a c'hiksal na gant ognon. Ne zebre nemet kouignoù gant mel. A da leg ar beure bete gant noz. A petra zo c'hoarvezet deiz. A dre ma sonje en istor e c'hoarze. Met peguir ne ran ne ger e beken e lavaras ar mab. Ez an da an prestar pen onion digant an amezek. E ketze e tistagaz ar vamm ar c'hiksal a oa a istribel ouz un trust
da drocha un tom da la kader gautar. Pai ruaz ar pen onion e voe la kader zouben, a neuze kendachas ar c'hanter gant e istor. Ar vaouese a vag e kasoni ouz an ol, a da get an pen ouz e c'hamezek. Bemdei e klaske un drabennak drouk d'ober deza, evit e la kad avant kuit deus ar vro. Skei ar emañ en e ouez avalo, evit la kad ar frouez da gwezan, a da vreinan war an douar. Teur el ere lastez en elios, trouz are pa d'an ouz, hag un de, esko a stolioù bas gant e gi. An amezek, ne oa ket evit pa dout ket. A setu gwendal da ruflan a c'hwez vat a zave deus ar gautar. En feiz, homan e ar gwell a souben am eus bigret biskoaz, pan evet e vang delioù kaol enni. Ya tu doukez ur meus ker da welet zo vel un dolen vrao. Stum a leo a raok mon a unan. Chom a reez da zonjel, a redegare a zantad deliors da drocha, ur pen kol. Pas istro a zantad gant e gaolen e kendalchas a c'hafard. Neuze e tilojaz an amezek da vont ur geral. Laouen e war vaouez, met dilaouenad a reaz buan. Rag en de war lec'h e klevas e oet kuit an inni a re kuignoù mat. A c'huignoù a vez e prenet ganti bementen e barz ar stal, a kweche bet ken ne gavas kuignoù ken mat da zivri. A gwendal da danvar souben. Eus a c'henter, biskoaz gwelloc'h. A pepini da asten e volen. Pa voe lipet an daken souben diwezan e lavar az ar vamm. Biskoaz en buen e boa debret souben ket bot, lavar din penons erez. Evit kaout an tu e veret dibab ar vein vat. Se eo an diessa. Et an o dou e aspedaz ar vamm goz. Ma, evit o trugar e kad, neuze, e loskin ar vegnman gennar. Klask ar inre al goude. Hag ar gweriadet de drugar e kad kankwech, a da ganan melodi da zoue a d'ar zent. A gwendal en eent. Goulo a e c'hodelo, met leun e oa e gof. Ne ket ar vegn evel lavare ar gweriadez a vanke war an douar. Tastum arrache a regentan a gafche, a mon arrache a dare d'ober souben ar vegn d'ur verreurial. Endroman e rofe plas de souben gant silzik mogedet a piz serc'h. Pe gant ur yar, a tammou potiron. Goude e kontse istor an daou rams, an ini drouk hag an ini mat. An ini drouk a frike an dut gant un tol d'urn, hag an ini mat ar e henvel. Nemet payan ar e an obidou goude. O vont denem sonjal e oa gwendal war an ent.